ไปโฮมในศาลาแล้ว ก็ออกมากราบธาตุตาค่ะ ธาตุพ่อค่ะ นี่ก็จะมาเปลี่ยนน้ำ แล้วก็เอาดอกไม้มาบูชาทุกศีลค่ะ ทุกวันพระค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในศาลากราบพระต่อค่ะ นี่เป็นศาลาการเปรียญที่ยังสร้างบ่เสร็จค่ะ ตอนนี้ในหมู่บ้านยังใช้ศาลาการเปรียญที่เป็นศาลาชั่วคราวอยู่ค่ะ ช่วงเข้าพรรษาก็จะมีแม่ออกมาจำศีลนำค่ะ Dhammo lokuttaro varo. ต่อไป ผู้ไหว้พระรับศีล ฟังพระคุณเจ้าเจริญ To sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato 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 sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. ผู้ที่สมาทานศีลอุโบสถในวัน Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu. ความจัญไรทั้งปวงจงพำราดไป Sabbarogo vinassatu. โรคทั้งปวงของท่านจงหาย Mā te bhavatvantarāyo. อันตรายอย่ามีแก่ท่าน Sukhī dīghāyuko bhava. ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ธรรมสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā. ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน Sabbabuddhānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง Sabbadhammānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง Sabbasaṅghānubhāvena. ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te. ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Iminā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, bandhu lokasaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. สาธุ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ อยู่แล้ว ย่องแต่กันละเนาะ มื้อนี้เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนำเด้อค่ะ อนุโมทนาบุญค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ